Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, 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 pas de soleil. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright.
on each and every day. The past is where it stays. Way back in I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. They'll all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Things are not the same as they were. They'll all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Some things are not the same as they were a year ago. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year Artık arkadaş olduğumuza göre beni sosyal medya hesabınızdan takip edin. Tamam, eklerim. Hayır hayır, şimdi burada göreyim ben. Adınız neydi? Yıldız, Yılmaz, Argun, Kuyucu, Yıldırım. Yıldırım gibi yani. Bunların hiçbiri isim değil. Hepsi soyad. Doğan. Bu bana mı? Ay, inanmıyorum. Ben hayatımda bundan daha güzel bir yüzük görmedim. Yıldız'cığım, istediğin yerde yapabilirsin. Çok güzel. Ben bir bakayım ona ya. Yıldız'cığım, rica ederim kendini çok fazla. Doğumuna çok az kaldı. Vay, başıma gelenlere bak. Halit resmen kadını göktaşı almış. Ben ve dertlerim yana çift olduk. Kaçmıştım ben şuraya doğru. Arsa. En sevdiğim ve sevmediğim güzel. Şöyle söyleyeyim. Tatlı bir insanımdır. Hiçbir şey çok fazla dert etmem. Dürüst biriyimdir. Yalanı hiç sevmem. Ne gülüyorsun anne? Annem bir karikatür okuyor da. Sosyal medyadan bakıyorum, hep sabah kahvesini koyma bahanesiyle yüzünün dediğini gösteriyor. O ne demek bu arada? Öyle bir trend başladı, biliyor musun? Günaydın falan diye böyle bir hikaye yapıyor. Sanki kahveni gösteriyormuşçasına aslında mal varlığını gösteriyorsun.